Mas tseem hais tias yog kwv yog tij niam txiv ib plab nqe, ib tug pog tus yawg koob tshwm los hais li no. Mas peb no mas hais rau koj paub hais tias tej laus tham thaum ub mas Hmoob Lauj kuj coob coob, tiam sis mas hu tau hais tias peb pawg no los sib hu ua Hmoob Lauj Tsov. Hmoob Lauj Tsov no mas lub hauv paus hu ua Hmoob Lauj Tsov no mas tas li tej laus tham mas thaum ub os leej txiv yeej tuag lawm, mas leej txiv os mus ua tsov mas rov qab los nrog tus niam ua neej, nrog tus niam nyob, tiam sis nruab hnub mus nyob hav fab, hmo ntuj los nrog tus niam pw mas ua cov niam tub luag mus ua liaj ua teb, nws mus nyob qab teb luag teb, cov niam tub los nws mus qab ke qaum ke, ua cov niam tub luag. No ces ho los nrog leej niam nyob nyob ces rov qab xeeb ib tug nyuag tub, ces txawm ho yug tau tus nyuag tub ntxawg. Ces nyuag twb ho loj thiab twb txawj mus teb thiab ces ib co nyuag kwv tij txawm mus tom teb ces leej niam txawm hais tias cov me nyuam, nej mus tom teb ces noog tsaug tsaug qab ke qaum ke nej txhob nkaug pas no, txawm hais li rau cov nyuag me nyuam. Ces cov nyuag me nyuam txawm mus txog tom kev ces noog quaj quaj nram qab ke ces cov niag hlob txawm tias noog quaj quaj peb txiav pas nkaug seb no ces tus nyuag yau tias es niam twb tias kom noog quaj twg no peb txhob nkaug pas no ne. Cov nyuag hlob txawm tias dag xwb, niam twb tias noog quaj twg kom peb txiav pas nkaug no. Ces cov hlob txawm txiav pas nkaug nkaug nram qab ke. Ces hnub ntawd tsaus ntuj los ces txawm tsis pom niag txiv tsov los lauj. Ces nim no tag kis niam thiaj nug tias cov me nyuam, nag hmo nej mus tom teb es nej puas nkaug pas? Niag tub ntxawg txawm teb tias niam, lawv nkaug kawg mas, peb mus txog tom qab ke es noog quaj quaj nram qab ke es lawv txiav pas nkaug no, kuv twb tias koj hais tias kom txhob nkaug no lawv tias dag xwb, kom noog quaj twg txiav pas nkaug no ces lawv txiav pas nkaug nram qab ke tiag. Yog no nej coj kuv mus xyuas seb. Ces coj niag niam mus xyuas. Ces cov me nyuam txawm tib nkaug pas mus ntsia niag txiv tsov qhov muag ces txiv tsov txawm tuag lauj. Thiaj li los hais kwv tij mus muab niag txiv tsov no kwv rov qab coj los pam. Coj los pam ces thiaj li ho xaws ib dab niag ntaub zoo muab qhwv zoo cia muab pam ces thiaj li mus hu muam phauj tuaj ntaus nyuj ces muam phauj thiaj ho tuaj quaj quaj ces thiaj tuaj muab lub niag uas daim niag ntaub ib yam ntxi ntxi saib ces thiaj pom tsov txhais niag tes ces niag kav xwm thiaj ho los pom thiab ces thiaj tias, Cov niag lauj no yog lauj tsov no ces niag muam phauj thiaj tias, Yog zoo li no ces nej tsis txhob muab coj mus tawm nras ces cia ua pom xwb, tua tsiaj nraum zoov no ces thiaj li pom. Ces thiaj li hu lauj pom ces peb cov no ces thiaj lauj tsov tub ntxawg mas yog ua lub pauv yog mus ua li no. Ces thiaj li caiv nim no ib yam hlaub ce tsis nkaug mas ib txheej hais dhau ib txheej, tej me tub me nyuam mus teb mus ub mus no yeej tsis pub nkaug pas rau qhov tias nkaug pas ces yuav dig muag, rau qhov tias thaum nkaug raug niag txiv tsov qhov muag dig lawm mas thiaj tsis pub nkaug pas, thiaj tias caiv hlaub ce tsis nkaug. Mas yog mus li no. Ho tshaj ntawd lawm ne, cov uas coob coob kuj yog Hmoob Lauj nyob puv ntuj tas, tiam sis mas yog peb pawg no ces yeej yog tsov tub ntxawg tus tub tshwm los, ces thiaj li tias yog lauj tsov tub ntxawg lauj pom. Mas lub keeb puav yog mus ua li no. Ces leej cav li ntawd los ces lub teb chaws ua rog yav thaum ub ces thiaj li tawg nyob rau Viaj Nam teb ces muaj peb tug kwv tij ces thiaj li hais tias yuav raws neej tsa los rau teb chaws Nplog no. Ces cov Nyob pem txawm hais tias yog nej yuav mus teb chaws Nplog no ces peb sau ib daim ntawv rau nej nqa mus, nim no peb cia ib yam nej cia ib yam, lwm hnub tej me tub me nyuam thiaj li pom qab taug kwv tij no ces lawv txawm sau tau ib daim ntawv muab tu ib yam rau lawv cov nqa los, muab ib yam rau lawv cov coob nyob pem Nyab Laj teb, ces thiaj li los rau teb chaws Nplog no lawm. Ces muaj ib tug yog yuav poj niam Hmoob Ntsuab txawm los mus ua Hmoob Ntsuab lawm, ho muaj ib tug ho tias los ua ces twg lawm txawm taug tsis tau, muaj ib tug ces yog peb cov no mas cov nim no pem nyob rau Yob Laj teb, yog xyoo nim no ib yam 72 tseem tuaj peb tug, tseem nim no ib yam xa ua tub rog, khoom tub rog tuaj rau teb chaws Nplog no tuaj nrog peb niag yawg Txooj pw ib hmo tham tham tias, o, yog cov thaum los lawm mas cov pem mas yav ntawv uas lawv sau uas lawv muab tu cia mas tseem nyob. Mas zaum no lawv coob heev ub, suav muaj 100 tawm yim li hais li no, ho peb cov los rau teb chaws Nplog no ces tej laus tias tsis paub ntawv no ces txawm muab daim ntawv pov tseg lawm mas ib txheej xa dhau ib txheej xwb mas yog li no. Ces cov los rau teb chaws Nplog no ces ho pab tshwm rau peb cem no ces txawm los rau teb chaws Nplog no ces kuj los tshwm tau ob peb tug tub lawm thiab hais li no kuj yog coob thiab. Tiam sis li ces thaum yav ntuj pem ub hav zoov xwb muaj muaj nqaij ces txawm coj neem nqaij thiab ces txawm tua tua nqaij tau heev ces txawm hais tias, cia laj laj fij ces cia muab cov pob tsaig coj mus khuam rau hauv tus hlob tsev tso, puv xyoo tso peb mam li ua ib zaug fij lauj no ces txawm muab cov pob tsaig coj mus rau hauv tus hlob tsev ces twb tsis tau tim xyoo ces twb tau muaj ob dag li cov pob tsaig tsiaj nruab nrag. Ces lawv ua rog sua daj tuaj ces tuaj muab tsev hlawv ces kub hnyiab tas lauj. Ces txawm nrhiav cim tsis tau cov pob tsaig tsiaj no seb pes tsawg tus coj los fij lauj. Ces ub, neem nqaij nphau los ces tuag tas lauj. Tuag tas ces thiaj tshuav niag yawg Txawj Lwm Qig ces yawg Txawj Lwm Qig tej laus hais mas qig qig taub hnav ib pom ntaub xwb hais li no. Ces yawg Txawj Lwm Qig thiaj li ho yug tau peb tug tub, mas ib tug hu ua niag yawg Nyiaj Npliav no, ib tug hu yawg Txoov Qiav no, ib tug hu yawg Ntsuab Kos no. Thib li peb tug muaj poj niam yog peb tug no. Ces yawg Ntsuab Kos ces xyov yug tau ib co ntxhais xwb tsis muaj tub hais no. Ces niag yawg Nyiaj Npliav ces thiaj li yug tau uas yawg Xaiv Kaub thiab yawg Tswv Yaj nkawd. Ho yawg Txoov Qiav ces thiaj li yug tau uas yawg Npuag Pov thiab yawg Nom Mas nkawd hais no. Ces los ntawd ces yawg Xaiv Kaub thiaj li ho yug tau yawg Nkias Lwj thiab yawg Yeeb Nom. Yawg Tswv Yaj thiaj yug tau uas no yawg Nyiaj Pov, yawg Qhua Xab no. Ces nim no uas yawg Npuag Pov thiaj li ho yug tau yawg Txhiaj Vwj, yug tau yawg Txooj, yawg Tswv Ntxawg uas yawg Ntxawg los nrog nej nyob nram xeev, lawv peb tug no. Ces yawg Nom Mas ces thiaj yug tau uas nim no koj txiv thiab yug tau yawg Tooj Tsom thiab yawg Txoov Tub lawv cov no uas nej pab zaum no nyob nram no. Mas zaum no no peb cov no pem hais tias tej yog tib tse neeg uas tib tug pog tus yawg tshwm los. Ces tam sim no kiag ces nej cov uas los rau nram no yog ob tug yawg koob tshwm los xwb, ho zaum no peb cov pem tom coob zog los kuj yog muaj ntau tus yawg koob, mas kuj yog ob peb tug yawg koob peb cov pem thiaj li coob zog. Mas nyob rau ntawm Yawg Nkias Lwj cov ces, yawg Nkias Lwj ces yug tau kuv txiv Txoov Tub thiab kuv tus txiv ntxawm Soob Yim xwb. Hais no yawg Yeeb no ces nyuam qhuav yug tau tib tug ntxhais xwb txawm tuag lawm ces txawm muab tus poj niam txis rau yawg Nyiaj Pov. Ces yawg Nyiaj Pov thiaj li yug tau yawg Tsav Ntaj uas nim no ziag no Xaiv Cheeb lawv txiv ntawd tib tug thiab xwb. Los mus rau yawg Txhiaj Vwj ces ho yug tau Nyiaj Leej thiab yawg Neej Fav nkawd ob tug thiab xwb. Yawg Qhua Xab ces ho yug tau yawg Txooj Neeb, yawg Vam Hawj, Txawj Yeeb lawv peb tug thiab xwb. Mas los mus li no, peb pem thiaj coob me ntsis mas hais li no rau koj tau paub.